Tervitus head jalgpallisõbrad, Sokkenet see tasku ja link pikk ette ja ise järele alustama 212. Saatega ja mõistagi selleks, et rääkida kõige olulisemat jalgpallijuttu maailmas täna. Minu nimi Kasper Elistar ja täna meil siin ikkagi Kurfeedes koosnev seltskond. Alustama kõigul kaugemalt, Kristjan Kangur. Tere! Ja Markus Jürgenson, Premium Liiga legend, penalti ekspert, kõik asjad. Tere! Sinu kohta kehtivad, kuidas läheb, Markus? Hästi, päike paistab, jume hakkab peale tulema, ehk siis kõik on kontrolli all. No, eelmisel nädalal said tööd ka teha, kommenteerimistööd, kuidas see siis vahelduseks sul? Sinu jaoks on see töö, minu jaoks on see, ma ei võta seda kui tööd, et see on ikkagi... See on nagu sike töö ja lõbu käsi käes, et aga ei, et väga meeldiv kogemus oli kus juures, et ma nagu läksin natukene sükse mitte võibolla nii positiivselt meelestatult, aga lõppkokkuvõttes oli nagu, noh, muidugi ilm oli ilus, soe, see kõik annab nagu asjale juurde, et Kasper rast süüa sulle ja No, sina ei ostnud, see asutus ostis põhimõtteliselt süüa. Võitsime just tanklageetist, jah, ei mitte retroburgeri, aga mingi asja see võetud. Jah, kõhu sai täis, no erinevalt sellest lauast, mis meile seal ikkagi kamsi poolt oli pandud, et see burger käis nagu hästi, aga siin kohal tahakski öelda kamsile, et järgmine nädala vahetus on uus võimalus tal ennast rehabiliteerida ja näidata, milleks nad tegelikult suutelised on nii meie siis laua mõistes kui ka väljakupel toimuvad. Jaa, eks kuulele vaatel taustaks, et Markus Jürgenson tegelikult saatis Paides spordirektori Gert Kamsel lause sõnumi enne mängu, jaa, et ja. Ma ei hakka citeerima, mis ta mulle eelmikord palus teha, aga laud oli katmata, aga noh, ilm läheb vähe külmemaks, et tee võiks olemas olla nüüd, jah. Ja. No võt, tõesti mõõdunud nädal selles mõttes palju intriigi ja mänge pakkus ja väga mitmed võistkonnad mängisid siis Premium Liigas ka kaks vooru, kaks mängu ei mänginud siis Kuressaare ja Laagri, kellel oli teise vooru mäng algselt õigel ajal peetud ülejäänud, siis pidasid oma teise vooru matšid järele ja said siis sellise topelt vooru omal siia. Läheneme täna siis asjadele sedasi, et hakkame siin natukene klubide kaupa seda olukorda lahkama, et kuidas kellelgi nädal läks ja siis saate lõppu äkki saame väikese meistrite liiga segmendi ka, aga noh, nädala suurim võitja, ütleme siis tabelisse vaadetes on ikkagi Tallinna FC Levadia ja Markus sinu endine koduklubi. Meie nägime kõigepealt seda, kuidas nad jäid väga valusalt ilma võidust Paides, aga selles järgnes eile derbis esimest korda pärast Roogitsi perioodi liigamängus oma suurima rivaali Flora alistamine. Tabeli liidrid ainsana nüüd siis liigas kaotuseta meeskond. Noh, Levadial praegu asjad õitsevad. Asjad õitsevad ja tegelikult see meie kommenteeritud mäng Paidega ju ka näitas, et noh, nad olid tegelikult ju ürituvam pool ja teravam pool, et noh, olgem ausad, nad väärinuks sealt ka kolme punkti. Aga hoobilt, jah, ütleme, meil hakkab siin, kas ring on täis või... Hakkab saama. Hakkab kohe ring täis saama ja julgen küll nagu väga-väga rahulikult öelda, et hetke seisuga tänasel päeval, mis meil on aprilli lõpp, on tähtede seisu vaadates Levadia favorit number üks tiitlile kindlalt praegu. Et arvestades, noh, oleneb kui kiirelt Flora noh, pool naljaga öeldes jalad uuesti alla saab, et kas siis on nagu Levadia nii pikalt eest ära pand, et ei olegi enam midagi teha või ikkagi saavad kiirimas korras oma väed nagu koondatud. Aga jah, et asjad toimivad ja tegelikult võiks ju arvata, et Tervile ei ole väga lihtne minna pärast seda, kui sa Paide vastu nii valusalt nagu ikkagi punkte kaotad. Noh, kolme punkte asemel üks on noh, vaadates toda mängu. Viimase viimasel sekundil just, et viimase puutega, jah, et
et arvestades seda, mis just mõned päevad varem juhtus, siis eile näidati ikkagi väga kõva sisu ja mängiti Flora ikkagi üle. Nii ongi. Kangur, kui üllatav sinu ajaks see oli, et Levadia eile siis tõesti, noh, ütleme, et alustas tugevalt ja panigi nagu lõpuni välja, et seal, noh, ütleme, et Flora küll üritas ja proovis, on ja okei, Flora väga varakult lõiga sullusest värava või need asja, aga et, noh, Levadia olid ikka asjad tegelikult ju kontrolli ajal. Kas ta nüüd üllatav ei olnud, ma arvan? Et noh, nagu Markus ütles, et tõesti nad nagu kaks mängu pidasid nüüd eelmisel nädalal, kus nagu mõlemas nad olid parem võistnud väljakul tegelikult kokkuvõttes. Et jah, võibolla see oli tõesti natukene üllatav, et nad sellest Paide asjast nagu nii kiiresti üle said, aga noh, see ju nagu tihti näitabki seda, et kuidas sa reageerid sellistele asjadele, see näitab tugevust. Hooaeg pikk, kolm punkti vahet, et noh, aga nad kuskil eest ära ei ole, aga ma vaatan ühte numbrit, et 8 mängu mängitud, 3 palli võrgust võetud. Et noh, see peame ju kaitsega võidad tiitle. See on see nagu, enam üllatav on see number, et tead, miks on see üllatav, sellepärast, et põhirõhk trendides läheb väga, väga suurel määral ainult rünnakule. Mm-hmm. Palliga mängi, Levadias, ole, palliga mängi, rünnaku lõpetamised, löögid, senderused, et kaitsele Kurro Torres, vähemalt mulle teadolevatel andetel, väga palju nagu rõhku trennisi pane. Aga 3 tükki on võrgust välja võetud, mis on ikkagi väga, väga visaks numberna praegu. Seda me nagu kartsime ka just enne hooaja algust, kui me arutasime, et noh, nagu ründevõimekus osas ei tohiks olla küsimärke, aga et kuidas nagu kaitses asjad jooksma saadakse praegu veel Rasmus Peetson, noh, sisuliselt ei olegi mänginud sel hooajal, eks ole, et põhimees ikkagi puudu ja no, Purama Fomba ja nagu eelmisel aastal oli toormaterjal, nüüd on materjal. Et no pull on ju see, et noh, Lars on vigastuse väljas, Kasper Nikolas Luktmeier sai siin oma debüüdi ja nüüd on juba 3 mängu kirjas ja no ei olegi järsku probleemi seal vasakaitses. No. Mängib nagu kulda, eks ole? Et, ja, nagu kulda, aga noh, ei lange ansambist välja. Ei, no oma vanuse ja asja olnud arvast. Me rääkisime sest ülekandes käed, mis on juba normaalses vanuses. Seda küll, jah. See on see, et me võtame nagu see, et enne 20 noor mängija, et tegelikult seda tegema. Aga tegelikult Levadia koosseis ongi. Ega see, mis seal, kes seal ikka nii, ma ei tea, kes seal kõige vanem mängija on Levadia silt see. Vist äkki Peets on 27 või? No võt, seal ongi, noh, noor meeskond tegelikult. Ja väga, väga noor meeskond. Väga noor, jah. Ja noh, see ongi ju siis ka üks nii-öelda see kursi muutus, et siin 30 plus legendid. Ei, ma ei tea, kas see oli nagu teadlik või kukkus niimoodi välja, aga jah, noorem nad on. Ja Luktmeier, ei noh, mis ta on 19? 19, jah. 19 aastat, mul oli juba paar hooaeg selle taga. Okei, ma olin grammi võrra nõrgemas meeskonnas, alustasin oma karjääri, et eks ta on keerulisem nagu tippklubis ka nagu alustada, et ei saa nii lihtsalt võimalusi ja ei panda sulle 30 plus mängu iga aega, aga kaitse nagu peab ja probleeme nagu praegu ei ole. Kuule, aga räägi see nagu Fomba esildavus ära, et sina nägid, mõikad eelmise aastal trennis ka oli. Et ta on tegelikult väga, ütleme, noh, kiire, jõuline, konkreetne, et lihtsalt ilmselt jälle siin mängib rolli see, et noh, saada oma mänguminutid kätte, no muidugi raskem, eelmine aasta seal mängid üks mäng põhis, siis ei mängi üldse, nüüd nagu on selle ameeriklasega olukord. Mm-hmm. Et sa ei suudagi nagu midagi näitama hakatana, selles mõttes oli Fambal keeruline, aga seal oli kohe näha, et seal ikkagi võimekust on kõvasti, et füüsilised omadused ja see, et lisaks ka siuke väga-väga meeldiv ja hea huumorisoonega kutt, et nüüd lihtsalt noh, temast taheti lahti saada tegelikult kahe hooaja vahel, mis on veelgi üllatavam, aga ole mees ja siis tõesti nagu väljakupool vastupidist ja seda on nagu Fomba väga hästi näidanud. Mis sinu arust Levadia puhul see edu võti on olnud? Et Ernst Aziri on see, kellest on palju räägitud. On see ainult tema või? Ei, no ja siin ei ole ainult tema. Et ta on üks väga oluline lüli, kes on pandud õige koha peal mängima. Ta on nüüd vist teile intervjus ütles ka, et tal endale meeldib keskel rohkem. Et noh, mis see ma raske on öelda niimoodi peale vaadates, mis see edu võti võib olla, et eks neile tuli kasuks see esimene nähvakas 0-0 näol,
aga neil on siuksed, ütleme, neil on kujunend nüüdseks juba välja selline korralik tuumik, põhikoosseisu tuumik, pluss veel mõned mängijad on ja. Ja vigastusi on suudetud vältida. Senimaani, noh, meil on kaks kuud natuke alla mängitud. Aga täpsemalt on nagu üli raske niimoodi väljast öelda, et mis see edu võtti on. Eks ta, noh, välisma treener, uued mõtted, kõik nagu, kõik asjad kokku ilmselt. Vaata, üks mees, kellel on nagu selgelt on väga hästi kõik see mõjunud, on ju Mihkel Ainsalu. Et kui räägime, et on suhteliselt noor meeskond ja noh, nagu liidrit vaja, siis selgelt tema otsa vaadati ja tal ju, kui ta enne, noh, Levadias kuidagi nagu tuli tagasi, siis andi jalgu maha minu mõnest korralikult. See oli nagu väga üllatav tegelikult ju kõigile, et noh, Eesti mõistes nagu ma vaatan, tal on juba 165 premium liiga mängu, et noh, meeletult palju kogemust tegelikult, noh, võrreldes mõnega võib-olla vähem. Vähe veel, ütleme korda kolm. Jõuab veel teha natukene. Ei, no, jah, aga oli välismaal, ei saanud nagu seal ka vaata korralikult nagu löögile kord mängis, siis jälle istuseks ole ja nüüd tuli ja noh, ega see nagu ei saa nüüd öelda, et see üllatus oleks, et ta on praegu hea, aga et ta nagu, ta on hakkanud värava sööte jagama, eks ole, kõik, et kuidagi talle nagu see, ilmselt ka see vaba mäng palliga mäng, et midagi seal nagu sobib talle väga hästi. Talle sobib, ei, talle sobib see, et tal on sõike väga-väga tugev toetus klubi juht isikute poolt samuti, et et tal on nendega väga hea suhe ja tema ju selle, ütlen nüüd see nimi, mulle see nimi ei meelda, see Halli Kardinali nimi. Kulordava. Et tema ju suhtles temaga isegi varasemalt. Kulordava tal ju agent. No aidan teda mingite üleminekutega, et tal on nagu, neil on nagu väga korralik suhe ja Ainsalul on selline klubipoolne hästi tugev toetus seljadaga tegelikult. Mis kajastub siis väga head esituste näol väljakul, et ja eelmine aasta noh, võib-olla seda ei olnud või need üleminekud olid sellised noh seal midagi veidrat seal toimus igatahes ja siis ei tekitanud ka ilmselt Mihklis mingit sellist kindlust ja mängukindlust et eks see kõik nagu mõjutab ka esituse väljakul. Jaa, no igatahes Levadia praegu on tõesti veenev olnud ja et noh Flora Kuivaloit, eks seal Karl-Andre Valneril ka oma töö ikkagi oli, kuigi eks no, Flora ka ise raiskas mingi piirini, ütleme, sellised momente, kus no, oleks pidanud ära lööma. See on nagu üks asi, aga ma ausalt olis ei mäleta, nagu, no, ma ikkagi ütlen nagu nii kuidagi kehva või nagu logisevat Florat. Et neil on olnud halbu päevi enne ka, aga et noh, ei suju nagu praegu asjad ja tegelikult sa vaatad nagu okei, me oleme palju rääkinud nendest Flora vigastustest, et noh, tõesti neil on loomulikult palju puudujaid, aga kui sa tegelikult nagu vaatad alg koosseisu, et noh, nagu alg 11. Mahuvad ikkagi mängumehed, et võibolla sul pingilt ei ole nii palju võtta, aga algrivistus nagu kuidagi ei õigusta seda, aga ilmselt siin ikkagi mängib see, et nad ei ole saanud eriti roteerida, neil on eks ole see Kuressaare karika mäng 120 minutit, noh võib nagu tunduda, et ooja algus ja peaks ju jõudma küll, aga noh, mõned vigastused ka, eks ole, kui see ikkagi nagu, mis siin pürgil oli, eks ole, mis trennis nagu väga tõsine vigastus, et ma kujutan ette, et isegi see võib nagu rööpast välja lüüa. Plus võibolla natukene on see ka, et ma ei usu need, et mingit nagu mugavustunnet tekiks, aga et noh, eelmisel aastal võideldi endale see tiitel tagasi, eks ole, et noh, tegelikult üsna vähe muutusi meeskonnas, et kõik need kokku kuidagi on tekitanud selle olukorra, kus praegu nagu Flora nagu teeb ja pingutab ja noh, kas või see mäng Kaljuga, eks ole, kus nad teisel poolel nagu täiesti ümber sündisid, näitas, et noh, neil on võtta kuskilt seest mingit lisareservi, aga kuidagi nagu mingi see lõppteravus praegu minu mõelest on nagu Flora mängus puudu ja see kuidagi on nagu mängijate olekus või noh, seda on väga raske sõnades kirjeldada, et kui sa nagu peale vaatad ja võrdled seda eelmiste aastate Floraga, siis mingit sellist teatavat nagu halastamatust või noh, see, et me üks kõik kuidas me lähme võtame ära selle, seda ma nagu selle hooajal ei näe, see ei tähenda, et see ei võiks tekkida siin kas või, ma ei tea, järgmises mängus ja kesta hooaja lõpuni, aga praegu mina vähemalt seda ei näe, kui ma vaatan Flora. No mis on Flora pool ju tegelikult huvitav, nad ei ole sel aastal ühtegi suurt mängu võitnud, superkarikas mängisid Paide vastu edu maha, Kalju vastu katastroofiline esimene poolek, teisel poolel noh, ümber sündinud ja venitasid sealt viimase sekundiga selle Sten Reinkorti väravast 2-2 välja, noh nüüd Levadia vastu ikkagi nagu oldi ju hambutud, et ja noh, keskväljal kui Vassiljevit ei ole on mure koht, Luka praegu täidab seda kesk, alumise keskpooliku kohta ja need asjad nagu nagu mingisugust nagu veenvust on nagu puudu. Ei, no ikka mõjutab ikka tugevalt, seal Soomets on väljas on ja yeah. nüüd
Pürg on väljas, Vassiljev on ikkagi noh, noh, vanus vanuseks, et ta on ikkagi oluline lüli Flora, Flora meeskonnas ja noh, siis võib järeldada, et see ikkagi, ikkagi eelmise hooaja kindlate põhimeeste puudumine mõjutab, mõjutab neid nii palju, et, et see mängupilt on hetkel selline ja me räägime nagu sellisel teemal, et mis on nagu natukene, noh, me ei ole harjunud võibolla vestlema või rääkima sellistel teemadel, et Flora logiseb, nii, et, et ju siis mõelda, noh, Luka kaitsev keskpoolik noh, ei ole ilmselt sama ju, mis Soomets et, et eks see kõik nagu mõjutab. Keskel seda sellest ehitusfaasist kuidagi ka nagu jääb puudu, et, et ma ei tea, kas kuidas Milleri tervis täpselt on, et tal on ka olnud vigastusi, eks ole siin, aga et, et ka nagu, noh, võiks nagu eeldada, et tema on seal keskel see, see loovam mängija Luka selgelt, eks ole kaitsvam, aga et noh, sealt nagu ei tule väga, et üks kõik kui vana, kus Natin Vassiljev on ja või räägitakse ka, et noh, ei ole enam nagu, hakkab vaikselt karjääri kõver nagu allapoole minema, aga ta suudab mänge mõjutada kogu aeg endiselt. Eesti koondises Floras ja et sellist seda mingit sädet, noh, seda oli eile näha natukene, loomulikult ta, eks ole, ei ole praegu ka üldse mingis vormis, kui ta ma arvan, et võibolla mõnes teises mängus teda ei oleks väljakule pandud ja kui seisi oleks selline. No pigem küll, jah. Hoida, et noh, Kalju mängus ta oleks ka tõenäoliselt mänginud, kui ta oleks saanud. Et, et ta ilmselt seis on päris kehv praegu, aga et noh, teeb, mis suudab. Loomulikult sai see maksimumi anda, aga sellest hoolimata ta suutis ikkagi natukene mängu mõjutada, midagi nagu tuua sinna juurde. Vähe ilmselgelt, kui seis jäi nii nagu ta jäi, aga et noh, see, see nagu näitab ära hästi, et, et, et sellise kvaliteediga mängijaid ikkagi ongi Eestis väga vähe, kes suudavad suudavad niimoodi muuta kogu meeskonda, mitte ainult ise teha, vaid kuidagi Vassiljev on see omadus, et kõik tulevad kaasa. Jah, ja noh, kes ju Floras noh, praegu siin raskemate hetkedel ka on, on nagu mingisugust noh, mängus satub vähem võimalust, sest on, on see nii off olnud ka jälle kogenud mees on, aga jälle noh, teispidi siin allikul ei õnnestunud jälle asju lüüa ja temagi tuleb mingi pooliku tervise pealt ja nii edasi, et noh, praegu ikkagi ütleme, et meister on ikka nagu, noh, natuke ikkagi nagu kaugel sellest nagu meistrivärilisest mängust, et ma saan aru, et võib... ei, no jah, aga samas pole midagi katki ka, et vaata ei, katki ei ole, aga noh, kui sa mõtled... Kohad on, aga et, no, on... ilmselgelt, kui meie siin sellega tegeleme, siis enne tegeleb sellega samamoodi, noh. Jah, aga seda igal ju imelik oles, kui ei tegeleks, no, aga, aga noh, huvitava tendents, et noh, kolm suurt mängu, sa on ühti kõitnud. Seda kindlasti. No jah, aga see, no... superkarikas Paide vastu, sellel oleks, oleks pidanud võitma. Ja. No oleks pidanud, no, see, täpselt, aga miks sa võitnud siis? No seal... no ütleme, seal läks seal lõppkäest. No seal läks lõppkäest. No seal kohtunike peale käimest natuke vahased, jah. Et... No kui sa vaatad praegu, eks ole, et noh, tegelikult nagu lüüakse. Selle koha pealt ei ole probleemi. Ja noh, 8 mänguga 6 väravad sisse lastud võrdled Levadia 3-ga, siis nagu ei ole hea vaatud... nii sama kõigi teistega on väga okay. Ka, nagu, ja, ole, et selles no, teised ei suuda üldse midagi katki ei ole nagu eks ole. Et noh ei ei löö aga aga seest lasevad palju siin on nagu see rohkem et jah noh okei okay, praegu on tore et Kalev on kolmas Vaprus on viies aga et noh reaalselt nagu hooaja lõikes ma usun me võrdleme ikkagi Kalju ja Paidega siin siin ja noh nendega võrreldes on Flora seis ikka väga hea praegu aga jah mis, nüüd on nüüd on muidugi see mis nurga alt väga hea ma ütlen nendega võrreldes Et aga noh, kui sa nüüd vaatad muidugi seda, eks ole, et, et Pürgi vigastus, ma saan aru, on väga tõsine ja noh, Soomet seal noh, ka nagu halvasti, et, et, et siis nagu et mehi ei saa nii pea tagasi, et, et seal tuleb mingid lahendused leida lihtsalt. Et, noh, on, tore on nagu mingites mängudes saad proovida Mihail Kolobovi seal alumise pooliku koha peal või mängitada Lukat seal, aga, aga noh, pikalt ei saa nagu... Kõikides mängudes, sellistes mängudes, ütleme, Kalju vastu võis proovida Kolobovi ja me nägime, kuidas esimene poolek läks, selle selle tema süüdi üldse, eks ole, aga noh, ei vea välja selle. No ja siis OEL räägiti, et on ju saadeti vendased ju lae, jaa, minema selle. Kreida ära poom keskelt ära. Jaa, et praegu oleks ikka kuluks marjaks ära. mitu sõrme on, mitte on väikse sõrme, eks ole, selleks, et saada näiteks Kreida tagasi. Aga noh, see, noh, see, noh kui sa vaatadki seda OEL oma paperit ja vaatad, et seal ongi üle, noh, siis... Noh, eks seal ju see, ega seal ka ei arvestatud niimoodi, et kolm enda mängivad nüüd kõik tervoo ja otsast lõpuni, et seal olid ka juba ju mingid rotatsioonid sisse arvestatud, aga nüüd hakkab sealt listis ka väheks jääma, et... Ja selles mõttes, noh, eks ilmselt kui nüüd mehed terveks saavad, siis saab ikkagi olema nii, et kahte alumist mängivad siis
Miller ja Vassiljev kahe peale seda alumist rolli, et noh, Vassiljev lihtsalt ongi vaja tuua madalamale ja noh, samas teispidi, noh, eks premium liigas saad seda endale ju ka lubada, et kui see nii kui nii palju on sinu käes, siis noh, tee, mis tahad vaata, et nii kui nii ongi vaja seda mängu sealt alt üles vedada, et noh, ütleme, siis olulisem on võibolla see, et kui hakkame eurorindel jõudma, et kes siis, kuidas seal nagu seda lõhkuvat elementi suudab pakkuda, aga noh, muidu ju ega premium liigas, noh, Flora ju on palliga enam sellest. On palliga ja noh, seal saad ju olla nii nagu tahad, on ju. No jah, eks ei, ma arvan, et eks nad mingi lahend selle leiavad. Saavad hakkama kuidagi, et noh, isegi praegu vaatad, eks ole, et noh, ikkagi praegugi veel on pingilt võtta, et noh, see pink on ikkagi nii pikk, et küll kuidagi hakkama saab, aga jah, just kui sa räägid nagu Euroopast, siis noh, tegelikult me juba ju HEL nagu arutlesime, et kuidas nad Euroopas hakkama saavad ja noh, see praegu tundub nagu veel keerulisem kõvasti. Jaa, no saab näha, eks siin kuluvaarides jutteid ka kontori poolel väiksed täiendused arendused, et no seal ainult täiendada saabki vist. Jah, et see vähemaks ei anna enam väga palju võtta ja lihvida. Kus üles, ega see võib ka mõjutada, nagu noh, ilmselt mõjutabki ikkagi, et kui klubi on päris tükk aega tegev juhita, noh, kuuldavasti siin, nagu Eesti jalgpallis see käib, eks ole, mida ütleme, Floras on olnud vähem seni, et sa ükskõik, mis direktor sa oled, aga et sa pead nagu ka käed külge panema, et siis, noh, mingil määral see ikka mõjutama. Midagi natuke logiseb, aga noh, ma arvan, et see nüüd ei ole nüüd mingi tsunami moodi asi, et paned need kõik asjad kokku ja ongi see, eks oled, siis võidabki lihtsalt Levadia 2-0, eks ole, aga tõesti see ei ole katastroof. No, Nõmme Kalju, Flora vastu mängisid suurepärase avapoole ja järel teisel poole ja seisu maha 2-2. Noh, Ilja Antonov päris nagu sobivalt sõnastas selle asja ära, et no kui esimene poolega väga hea, siis teine poolega oli ilmselt ohoja kefim, et ja noh, valus on lihtsalt see, et järje panu on neid tulnud ja nüüd siis nädalavahetuse käidi Kuressaares ja kaotasite seera läbi, Kuressaarebine 2-0 ja kõik näe. No pole esimene kord, kui Kalju Kuressaarest kaotusega tagasi tuleb, et ega kuidagi ei sobi neile see seal, minu mõelest kunstil eriti on seda juhtunud just. No ametlikult oli see siis liigamängudes teine võit Kuressaarele, aga tõsi eelmisel aastal mõlemad võõrsil mängud Kalju mängis viiki. Ja just, et nagu hädas on nad ennegi olnud seal, et jah, kaotusi võibolla ei ole nii palju tulnud, aga noh, meenutades nagu seda veel seda mängu Floraga, siis Kaido Koppel ütles, et muidugi, et ega me lollid ei ole, et noh, me ei andnud seda initsiatiivi ära neile teisel poolajal, et Flora võttis pigem. Aga noh, seal ikkagi nagu oli neid märke, et noh, kirjutasin ise nüüd muidugi vaatad kure mängu tulemust ja suht loil tunne on, aga et Kaljus noh, on nagu teatavad sisu ikkagi, et mingi samm on edasi tehtud võrreldes eelmise aastaga, aga see näiteks kui naiivselt mängiti seal mängus lõpuminuteid, ka selle kohta ütles Koppel, et noh, et sa pead nagu lõpus vaata meistrit, ära vaata isegi meistrite liigat, vaata kas või meistri liigat, et siin tehakse nagu mingid asjad ära, et sa lõpus lähed palliga nurga lipu juurde, mitte ei lähe ründama ja saad, noh, saigi Flora ühe võimaluse veel ja lõi ära ka lõpuks. Ja see oli nagu, see oli õhus, see oli juba pikalt õhus, et siit tuli esimene et ja tuleb, võib tulla ka teine ja tuligi, et naiivselt mängitud natukene ja noh, tõesti Antonov ütles ka õigesti, et ühe korra juhus, noh, kaks korda on juba selgelt liiga palju. Et see on no ja see, jah, see on nüüd asja, mis hakkab mõjutama ka võibolla. Noh, ja kindlasti hakkab. Kindlasti. Levadia puhul räägime vaata, et ühe korra juhtus viimasel sekundil ja paar päeva hiljem pandi Tallinna derbis on ju võeti võit, siis tundub, et Kaljut see ikkagi ilmselgelt on kuidagi mõjutanud. Siis. Ja vaata, Kalju ka esimene kord reageeris hästi, kui teise korra uuesti siukse laksu saad, eks no ole, siis juba nii kerge ei olnud, eks ole, kurevast. Ja noh, ikkagi see ka, et Aleks Mattiast ameta Kalju on natukene teine meeskond. See soomlane Eerol on neil ka olnud vigastatud praegu, et pole nagu samasugust meest asemele võtta, no, seda me nägime eelmisel aastal, et nad ei saa mängida sellist mängu, kui Tamme ei ole. No Tam siis jah, seal ja, no. Mängus Floraga vigastas põhjalt, käis operatsioonil ja vajab siis natukene taastumisaega. Mida ta vigastas? Põhjalt. Kahju ikka, kurat, ütleme. No, õnneks on jalad tõrved. Okei, põhjalt, no jah, aga ikka nagu, kuidas see on nagu, ka mõni inimene ikka tõmbab neid asju ligi, et see veider ja noor poiss ka ja alles käisin testimas ja küll on see ja küll on too, et just see ka nagu, et iga kord, kui ta nagu läheb üles, me käis tulub kohe mingi uus laks, no jah, et seda, nagu, ma kujutan ette, et see hakkab vaimule ka lõpuks ikkagi. See on hästi, hästi veider, jah, siin ju kuskil mingis mängus ta sai veel selga, siis ta oleks pisarates ära ja et ei tea, jah, et kuidas nagu keegi niimoodi, aga noh, on siuksed mängijaid, noh, kes noh, juhtubki ja vahest on nagu kokku langevas, vahest mitte. Nüüd siis selle pealt tuleb minna Levadia vastu, eks ole, et ei ole Kaljul üldse nagu
lihtne hetk. No ei ole üldse lihtne hetk, jah. No tegelikult see Kuressaare mängus oligi see oli päris üllatav, kuidas noh, esimesel poole ajal no, Kalju ei tulnud ikka absoluutselt Kuressaare pressiga toime. Et noh, lihtsalt ei saanudki pressijalt välja. Terve esimese poole olid Kuressaare pressijal. Ja noh, Kuressaare mehed ise ütlesid, et tegelikult plaan ette ei näinud, et nad nagu terve essa poole ja nii kõrgelt ülevalt kinni lükkavad, aga tuul oli tagant ja mõtlesid, haissid võimalust ja neid instinktiivselt jäidki üles poole ja no, ei saanudki. No lihtsalt Kalju ei saanud välja. Lihtsalt ei saanud välja ja teisel poole ajal, vaat siis oli nagu Kalju mängu. Said palliga mängu enda kätte, tekitasid võimalusi. Vahetusest oli Promis David. Väga palju elu andis rünnakul juurde, ehk siis no ta on ennast esiliigas ka ikkagi väga korralikult küljest näidanud, ma üldse imestan, et miks ta nii vähe, ta saab ikka minu arust teenimatult vähe mänguminutid et ta nagu seal esiliigas ta on ikkagi üle esiliiga pees, jah, on ta nagu teistest lastest ikkagi nagu mitme pea jagu üle ja ta lööb seal ju peaaegu igas mängus ja ta on ju vist seal alla kümne natuke juba paugutanud, et kui võrreldada näiteks selle Jibril Diyanesiga, noh, ta kellest nagu, vähemalt nii palju kui mina olen näinud, et ta ei ole nagu erilist mingit muljet jätnud, et siis tundub, et kui sul nagu selline mees on võtta, kes on hea soos, et noh, las tema proovib. Davidil on 7 väravat. No, midagi on. Ja noh, jah, see nüüd ei ole nüüd, teab, noh, no, see on esiliga B, mis me räägime, aga arvestades jah, et Tamm on nüüd väljas, siis noh, võiks ju proovida. Näe. Jah, et tal on eilne oli siis tal ju alles teine premium liiga mäng ja ta eelnevalt oli mänginud transi vastu 3 minutit. Ehk siis No midagi seal on, et teda nii vähe pannaks, et midagi seal peab olema, mis jälle, millest meie ei tea ilmselt. Et, no eks ta siuke natukene nagu tahumatu kuju on, aga lihtsalt kasvõi see, et sul on noh, peaaegu 2 meetrit pikkust, tegelikult on kiirust ja siukest nahaalsust, noh, ma ütleks küll, et selle ühe poole pealt noh, nädala vahetusel, no miks mitte? No. Ei, täpselt, ma samal arvamusel, et miks mitte? Kalju puhul vaatame muidugi seda ka, et viimases mängus ääre kaitses ühest siin veel kiidis teises Schlein, et noh, nad peavad seal ka nagu kõvasti sättima ja keskväljal ikkagi see, noh, okei, Antonov oli puudunud, et ma arvan, et see ka mõjutas, et miks ei saadud kontrolli mängu üle enda kätte, et ta seal ikkagi, ma ikkagi nimetaks teda nagu selgeks Kalju. Antonovist oli selgelt puudu, et Babishev, kes on eelnevate loovagidel olnud Kalju võtmemängija, noh, kui täiesti kadunud. Aga palju ta selle üldse mänginud on, eks? No, ongi vähe, ka, ongi vähe. No, tuligi siin Flora vastu, mäletan, tuli ka ääre kaitsesse näiteks Schleini asemele, sest et seal hakkas põlema vaikselt nagu, et Schleini sai kasuta ideaaliseks, eks Schleini ääre kaitsesse kasuta ja, ikka keskväljal, kus on tema trumbid. Just, ja no natukene nüüd juba siin 8 mängu järelt võib hakata nagu Otiga nõustama, et Rommens ette poole, just. No vähe, jah? Vähe pakub. Ei tule sealt nagu väga, et ta seal on ja teeb, aga noh, natuke nagu Nikita Komissaroviga, et nad nagu saavad seal hakkama, aga et nad suudaks pakkuda tippmängudes nagu ülemise poole vastu nagu mingit ekstra lisakäiku või mingit sädet, et seda on nagu vähe kuidagi. Komissarov veel isegi nagu mingi... No jah, Komissarov isegi, aga see on ka kõneks, et Komissarov isegi rohkem kui Rommens mõtleks. No ja lisaks veel jah, see ei tea, mis seal nagu klubis toimub, et kõik need... Need eilsed sotsiaalmeedia postitused, mis ma kui ma nägin seda uudist, kuskil sokenetis või kuskil Ristnurgas oli. Ja ma tõmbasin selle lahti Facebooki Kalju lehe. Nad olid selle ära muutnud, selle postituse. Aga sinna oli lisatud Kaido Koppeli taha oli pandud ma ei tea, võistkond või meeskond või igatas nad olid selle ära muutnud, aga endiselt see Kaido Koppel seal nagu niimoodi natukene veidral kujul figureeris. Ja praegu ma vaatan, et on Facebookis on ikka samamoodi. Kaido Koppel sai meeskonnaga, jah. Ja nüüd see sai meeskonnaga, pandi sinna juurde. Aga noh, on ta nii sellisel kujul või teisel kujul nagu ta oli, et on ei muuda väga palju. Natukene veider on ta ikka ja noh, see, ma ütlen, ma ei tea, väga palju mingid asju, aga keegi räägi aga see ei, ma räägin, et see on nagu natukene nagu selline no, alarmeeriv märk või... No ütleme nii, et seda on nähtud nagu enne ka Kaljul, et kunagi mäletan Marko Kristel lõpetas hooaja kaotusega suure kaotusega Paides ja siis Edi Cardoso ka kuskil kaotas. Tartus vist, jah. Et siis sellele on järgnenud tihti peale teatavad vangardused pinki, noh, kas see nüüd midagi tähendab või mitte, eks ole, aga ütleme nii, et see nagu, noh, niimoodi on see siis mängija või on see treener nagu ikkagi konkreetselt nagu trammi alla lükkamine Facebooki postituses, ma ei tea, kas tahetakse nalja teha või mida, eks ole, aga et noh,
kolmandat korda ei ole väga naljakas. Ei, no, ma ei usu, et siin inimesed nagu hingata ei saa naerust, aga yeah. et oleks mina, no ma panen, nüüd ma mõtlen, et kui mina oleksin peatreener ja minu klubi paneks sellise postituse, eriti kui ta on nagu esialgsel kujul nagu ta oli. Yeah. No ma, ma oleks ja, ikkagi, ma ei teagi, mis emotsioon mild valdaks, aga ilmselt momentaalselt ma saaksin aru, et tegelikult kuidagi nagu ajame erinevat asja või siuke, noh, väga-väga veider tunne jääks küll. Kuidagi jah, nagu distanseeritakse ennast, nagu, et see, mis see treener, et mitte meie, nagu, ja, meie saad treener. Aga tegelikult peaks olema meie. Ja, ja no, nad kaotsid Kuressaarele 0-2, nagu, et nad ei saanud, ega nad Tottenham ei olnud, eks oled 20 minutiga 5 tükki välja võtad. Et noh, mis kolakat, nagu. Et noh, see ka natukene, nagu, et mis kolakat on nii väga sai seal, noh, kaotasid okei, okay, aga... 2-0 jalgpalli tulemus. Ja. Maksaks tunne natuke nii nagu siis, kui sa Florast omal ära läksid? Ei, mis sa nüüd siuksid asja hakkad siin tunne? See, ma läks nii lõplikult ära. Ja see oli ikka märksa raskem minek, et ega see lihtne ei olnud tolle ajal. Et see on, ei, need ei ole võrreldavad, et kohatu küsimus, kohatu. Täiesti kohatu. Täiesti kohatud. Teil oli seal ju mingi nagu... Et... Mis asi meil oli? Kui palju teil seal aitäh öelda või mis ei olnud? Ei, meil ei öeldud. Ei, no mis... Ja. Ma natan lause, et aitäh klubile kolme lause eest pressiteates vist. Midagi sellist. Ei, noh, see... Seal natukene vastud jämbritesse küll, seda oli nagu kõrvalt näha, et isegi juba. Et... Ei, see oli... Ei, no... see on, ma ütleks, et see on Eestis kõik see nagu need värgid, et... ikkagi nagu jalgpallikultuur natukene. Ei, jalgpallikultuur, jah. Et nagu sa just ütlesid, sa kujutas üks asja ette, noh, nagu kui ma ei tea, kuskil Inglismaal, et üks kõik, kui halvasti on nagu, noh, Tottenham ei öelnud, et Conte on loll, et noh, kaotas siin. Et, no jah, aga samas... Need asjad klaaritakse kuidagi teistmoodi nagu natukene, et isegi kui nagu ilge sõda käib kuskil ja pillutakse pressikatel, üks ütleb ühte asja, teine ütleb teist, et siis kui nagu lahku minnakse, ja, siis käib nagu tehakse asi viisakalt ära, et aga... pressikale soovime edu ja kõik. No, jah, aga seal on ka ikkagi sellised asjad, me ju loeme, vaad, no suures jalgpallis, et loeb sotsiaalmeediast ennem, kui on ommikul. Jah, ei, no seda küll. Et siuksed asjad tuleb ka selle, et... Seda ka, Kes aga... sai alles hommikul laks tööle sõitma. Nagelsmann, ei, ma ei mäleta, kes see. Ja Nagelsmann oli kuskil suusatamas. No. Aga vist oli, Patrick Vera oli vist see, kes saaks hommikul tööle sõitma ja siis poole teebelt see ei kõne, et kuule, ei ole vaja tulla. BBC raadist kuulas autos. Ei, aga ei. Ja juhtub, aga et noh, jah, ma ei tea. No, Florast minek, mulle oli jah, sükki, no, ja ta oli veider, no, selles mõttes, et sitta maiki ei suhu ikka, no, selles mõttes, et ja ilm see lahenditi ka, nagu see lahenditi väga veidralt, et Et see on asi, jah, mis jääb mulle ikkagi teatud persoonide näol eluks ajaks meelde ja mitte nagu valgestoonis. Jaa, no igatahes saab näha siis palju ja kaljus seal, kas see mis seal, mis turbulentsid seal on või ei ole ja... Jaa, aga samas jälle, ega midagi nagu ju... üle määra nagu tabelisse vaadates kehvasti... Ei, no, esimene kaotus... No, teisest kohast 4 punkti no, no nagu, jah, teoritiseerisin, et võtta need viimase sekundi asjad ära ja väga bueno sina ei pea teoritiseerima, Koppel ise teoritiseeris pärast seda mängu et noh, seda Flora mängu, et ütles ka et noh, ma tean, et see jutt ei maksa midagi aga et kui nüüd nagu vaatad need kahte mängu et noh, nagu hullu ei ole ju tegelikult no täpselt, see on, ma tahtsingi sellel jõuda et, suur üllat, see oli lihtsalt see, et pühapäeval Kuressaares nii läks no, see oli ootata. Aga samas kui sa vaatad, noh, eks ole Tamme pole, Toonovit pole mehed mängivad valedel positsioonidel, et noh on nagu aluseid ka, et miks see nii on, eks ole, Paur tuli tagasi alles nüüd esimest mängu üldse väljakul sel hooajal noh selge, et kui see nüüd nagu kohe alust et see ei ole ka kindlasti ideaalne lahendus et alles mõned päevad varem Koppeliga rääkides ütles ta, et noh Paur on nagu valmis naasma, aga et kuidas nagu on mänguvorm ja trennivorm, et noh, need on kaks eri asja ja siis mees alustab Kuressaares, eks ole, noh, suuresti kui vaatad koosseisu, noh, sunnitud käik, kui Tamme ei olnud. Teravust oli vaja ees hoida, et noh, ei jookse nagu asjad ideaalselt, seda kõike arvestades, nüüd kui esimene ring hakkab lõppema, oled sellises seisus nagu praegu, noh, okei, liidrist 7 punkti taga, aga noh, ma tean, Kalju oli meeldib igal aastal rääkida, et me ikka kulla peale mängime, aga noh, tegelikult ei ole ju kompleteeritust ega nagu eeldusi selleks, et nagu kui nüüd vaatame nagu esikolmikusse mahtumist, siis selles osas on kõik hästi ju nende. Ja no 7 punkti ei ole üldse nii hull, kui on 10 punkti, mis on siis Paidel linnameeskonna vahe liider Levadiaga. Paidel 8 voorust 2 võitu.
Kaks võitu. Kaks kaotust küll kaks ka ainult, aga no, no, ongi, oleme, see, et... oleme nüüd ausad, võiks vabalt olla ka neli kaotust, eks ole. Aga see, et noh, kõigepealt teisipäeval sa tuled trammialt välja. Frolla oma sünnipäeval, jälle ta on varemgi sünnipäeval Levadiale löönud, löi nüüd 1-1, noh, meeskond võiks saada mingisuguse positiivse emotsiooni süsti. Siis nädalavahetusel sa lähed Pärnusse, Robi Saar mulle pessal meenutel sind juhtima. Noh, läheme siit edasi, läheme edasi. Ja siis lõpuks pead higistama, et saada 2-2 viik kätte nagu... No ei suhi üldse asjad, ma saan aru, et no seal on veel rohkem muresid vigastustega kui Floral, aga no. See oli vist teile mingi viirus, oli ka sees ja seal jäi Mosni Luts ja Juhkam, ja. Kes suure tõenäosuga oleks kõik ka põhimehed, põhikoosseisus ei olnud, et no kindlasti mõjutas see ka, aga no ma tahaks loota või mitte arvata, vaid loota, et nad seal ikkagi klubi sees, nad on ikkagi nagu omale selgeks teinud, et neil on ikkagi probleem mingites, mitte nagu klubis, aga esindusmeeskonna mängus või komplekteerituses või mingis asjas kuskil midagi on paigast ära. Ja noh, loomulikult sa ei hakka seda seal teises podcastis kerdine on, nagu sa ei hakka seda nagu nii süvitsi lahkama, aga noh, ilmselgelt on neil nagu mängulised probleemid ja asjad ei toimi nii nagu nad ilmselt tahaks ja noh, jeeli nad siin on oma need viimaste sekundite väravaga on mingid punktike siis nüüd korjanud on ja aga suures pildis tegelikult vaadad mängupilti, vaadad tekitatud olukordasid noh, siis noh, tuleb nagu julgelt öelda ka, et on jah probleeme ja tegeleme või midagi sellist. Et noh, Levadia vastu ju see mäng, noh, tuleb Senders kasti ühtegi meestele kastis 30 meetri raadiuses ja mitte ühe korra. Mm-hmm. See täpselt teine pooleksel minu ees oli see korduvalt ja see jäi silma ja see on nagu asi, noh, millega annab tegelikult, ma ei taha öelda, et lihtsasti, aga sellega annab nagu suhteliselt kiirelt tegeleda ja nagu korda teha. Et. Ja lisaks siis veel kaitsest üles tulek või kaitsest rünnakule minek ja build up nii-öelda, mis on minu arvates mina, kes mul pole ühtegi treeneri paperit. Ainult mõned mängud kõrgliigas ja mõned treenerid, et kelle käel mänginud. Et nad ei saa ju kaitse liinistada palli normaalselt rahulikult sinna ründajatini viia ja toimetada, et kaks väga selget sellist asja, millega võiks nagu tegeleda. No, materjal oli teine, aga ma ütleks, et Voola ju koondise treeneri ajast meenuvad natuke samad probleemid. Rünnaku ehitamine just see nagu ikka väga kiratses, et no, ma ei tea, kas sellest nüüd piisab, et siin mingit pikki kaugeleulatuvaid järeldusi hakata tegema, aga minu mõelest probleem vaid jaoks on see, et need asjad, mis on praegu nagu selgelt mängus valesti, et mingid märgid ilmnesid juba eelmisel hooajal, et tegelikult see esi läheb kogu aeg vaikselt nagu allamäge pigem. Et oleks hooaja esimestes mängudes olnud probleemid ja nüüd nagu näed, et noh, midagi tehakse, üritatakse, aga mulle tundub, et nagu et need kaks viike on ju päästnud natukene, et kogu aeg nagu kõik kergelt kuidagi vaat, et läheb kehvemaks. Et no. Ikka mingid mängud, kus Paide ei saa nagu oma poole pealt välja korralikult ja nad ei mängi seal nagu tabeli tippudega. No, eks see... Kalev oli minu mõelest keegi, kes nüüd surus nagu pikka aega, et noh, see nagu paneb ikka kulmu kergitama. Transiga minu mõelest samamoodi. Eks see vaimu asi on selles mõttes ka, noh, ma oleks muidugi. Hakkad sa vaatama vigastas, et sul on kolm esimest keskaitset on väljas, et sul on Muringen väljas, Jussif väljas, nüüd oli Juhkam väljas. Okei, noh, mängis Pelt Ojamaa, aga Iljam Kelder tegi tõenäoliselt oma debüüdi keskaitses vahetus sekkununa. Aga noh, lõpuks sa oled Paide, sa oled medali meeskond, sul on ju mingisugused vennad ikkagi seal koosseisus olemas ju. Et noh, kas sa pead Andrei Froloffi, kes poolkaitset Premium liigas nagu ülikogenud on, kas sa pead teda äärekaitses lükkama või saaksid sa tuua tema keskele seal sellega mängu muuta ja paned äärekaitsesse Siim Aeru näiteks. Eelmine aastal Vaprus mängis küllna. Oma poissna. Miks ta ei mängi siis? Isegi Luktmeier mängib Levadia, miks see Siim Aere või mängida Paidel on? Et noh, võibolla on ka nagu siis siuksed asjad, et nagu too siis oma see Frolla oma nende kogemustega, too siis väljaku tsentrisse, too ei oskab seda mängu liigutada. Ta ei taha üldse Frolli keskele panna.
Nagu Froll on nagu igal pool mujal kui keskel, jah. Et see on jah veider, et ma praegu vaatan nagu korra neid algkoosseise Pärnuga võrreldes nagu positsioonide kaupa, et noh, võib-olla nagu Sten Jakob Viidas versus Kevin Kauber paremal äärel nagu annaks sellise eelise siin Pärnule, aga muus osas, kus nagu üks ühele mängijaid võrdled, siis noh, kas on võrdsed või siis peaks nagu olema paideme, et parem. No, no ongi koosseisu, tegelikult on. Isegi nende vigastust. Isegi, sul on Mossad väljas, sul on Lutsud väljas, aga no, sul on mingid jalgpallurid seal olemas. No. Ei ole päris nii, et nagu sul... Ei, no mingid jalgpallurid. Ei, no ikka nagu päris head mängida. No, sa vaatad, kas või eks ole... Sa pead Matrix Eineriga alustama, no mitte midagi nagu Matrix Einner vastu. Ja kui sa alustasid, eks ole Oskar Hõimuga, siis noh, polnud hullu nagu, eks ole. Et täpselt las nad mängivad. Noh, mis veel nagu torkab silma ikkagi, et vaatasin 7 väravat löödud, 6 väravat on näiteks Harjul, et noh. Et nagu ei, ma ütlen, väravate löömisega on neil ikka see on ikka probleem. Nagu, ja. Näiteks selline, noh, kahjuks nagu nüüd tagantjärgi tuleb öelda, et Kaimar Saag ikkagi nagu tippjalgpalluri karjääri lõpetas siis, kui ta mingil hetkel vahepeal lõpetas selle, et noh, ta ise ütles ka, ma mäletan, ma rääksin temaga, siis ta ütles, et ma tean, see on mu viimane võimalus passi vaadates, eks ole, et ma tahan proovida veel, kas ma saan sellel tasemel hakkama, no kahjuks ei ole väravaid tulnud, algul tuli, aga et noh, praegu sa nagu unustad isegi ära, et Saag on ka olemas, et kui keegi lööb Saarma, aga jällegi nüüd küsimus, et kas Kaimar Saag on nii kehvaks läinud või siis ei suudeta tema tulemustele mängida. Palli kastigi, noh. Noh, täpselt, et noh, retooriline küsimus oli see, eks ole, noh, selgelt nagu sealt võiks ka tulla. Ja, ega ju Saagi puhul ei ole niimoodi, et aah, ta raiskas seal tolle. Pigem on nagu see, et sa vaatad, aah, ta oli väljakul, et aga just, noh, tippu ründaja puhul, tema tippu ründaja puhul, miks see palli ei jõua sinna üldse, siis see ongi täpselt see, mida Markus rääkis, et üles ehitus, noh. Ja mis veel mulle, mina seda mängu kuulasin, nagu mul sõitsin autoga Tallinna poole ja proova pani telefonist peale, et ma ainult kuulasin pilti näinda, siis mul jäi kõrva. Viimasel minutilist oli või lõpupoole seal, kes see kommentaator oli, et... Tõin Lütse Rein Saare. Vabandust, see Paide sai nurga löögi ja tuuakse pikad kasti ja siis tõin kommentaator, ja aga pikad jäid täna koju. Et pole kasvu ka seal lõpus, et midagi seal no, sellist teha korraldada. No jah. Babu Chamma oma selle ühe pea väraval ei ära, et sealt, ma arvan, et vabaks rohkem ei jääta ka, nii vabaks. Et... No jah, aga kui sa nagu võtad, nagu, jah, noh, okei, okay, Kaimaris, meie käisime seda Paide Levadia ja kommenteerimas, Kaimar tuli seal lõpus peale, kes on, noh, võiks olla selline, kes sealt väravest koksab, teeb need liikumisi nagu traditsiooniline tippu ründaja. Aga seal oli Luts on ju vasakus ääres, kes on nagu suht koha peal siksi ja noh, meeldib, noh, mitte halvas mõttes, vaid noh, ta on sellise tüübiga mängija. Mosnikov, kes on ka nüüd mitte nii otseselt väravale suunatud mängija. Robi Saarma, ega ta tegelikult ka ei ole mingi number 9 või mingi ilge väravakütt nagu traditsioonilises mõttes. Ta lööb küll palju, sest tal on hästi küps lõpetamine ja väga hea jalg. Ja siis on see, siis tuli see välismaalane, kes on ka selline jooksja ja ta ei ole nagu, noh, kes seal neid väravaid siis nagu peaks lööma. Et ma arvan nagu, noh, isiklikult, et pane see normaalne mingi, no, pane sinna üks normaalne väravalöö. Seda kõlab ka nii lollin, aga noh, sellest on seal ikkagi puudu ja... Ja ma ei tea, noh, Kaimar Saagi ju viskada seal põhisse ja las möllab seal kastis. Et seal no, katsu sinna pall ka viia siis, eks ole. No tegelikult viidi sinna pall. No ma räägin nüüd seda, mis me käisime ise tegemas, et seal lõpus ikkagi viidi seda palli, aga noh, no, seal jõud ühtegi Paide venda pond kastis, noh, kasti läheduses ka, kui seal tsenderdus tuli. Et, aga noh, see on ka nagu... Võibolla teised mured kui Floral, kellel on natuke kombineeritult siin mõlemaid asju või siis Kaljult või Kaljust, kellel on siis tundub, et konkreetselt seal teises sektoris probleemid, siis Paidel on nagu sellised konkreetselt mängulised asjad, et jalgpallilised esindusmeeskonnaga seotud taktikalised või sellised asjad, et kõik need nii-öelda tippklubid maadlevad oma moodi probleemidega. Ja, et eks siin ole... Ja Levadial pole ühtegi probleemi. Et eks siin ole pea nuputamist peatreeneritel, aga eks ka spordirektorid saavad siin ka oma tööleike mingite asjade peal siis täita või mõelda, et kuidas nii või miks on naa. Saavad tegelikult sellega, milleks nad mõelda on. Ja. No, on meil tegelikult ka meeskonnad, kes päriselt mängivad jalgpalli. Tallinna Kalev.
Kolmas koht. Ja mul oli küll kahju, et nad selle kurid 1-0 liftima ka seal. Transile kaotasid. Enne olid nädala keskel 2-1 tammakat võitnud. Ja siis tuppa, et siuksed asjad on nagu ägedad alati. Mulle nagu ilgelt meeldivad siuksed asjad. No, kui nagu... Kalevil oleks, on või entel 16 punkti peal. No just, et... et see oleks nagu kihv. 13 pole ka kehvam. Ja, me juba arutasime juba seda, et kui oleksime Florale vaadi viiki mänginud, siis noh, meil mingid järgmised mängud, suured mängud Kalevil nagu sobivad, siis äkki Kalev oleks saanud tabeli tippu. Et, noh, see vist läks ära. No, Aits ka ütles seda, mis intervjus. Aga... Aits ootab oma seda koondise kutset ka siia maani, mida ta seal Kuressaaris juba eelmisel aastal nagu välja käis, millal tuleb. Aga ei, mul oli küll kahju, et nad kaotsid, et see, no, Narva ei ole nagu see aeg midagi erilist näidanud ja veel läksid 1-0 juhtima ka seal, et aga jah. Iga mõistes nagu jälle hea vaata, eks ole, et noh, tõesti see kunagi. Ma ei tea, kas on tuleb. Ikka hea või? No nüüd tuleb trans ka veel tagant järgi, et ei, no muidugi. Ei, aga selles mõttes. Oleks, kas tuleb trans tagant järgi või Tallinna Kalev on, mängib medali kohtadele, kumb ägedam on? Okay. Ei, no. Aga no, kui me praegu võtame, tegelikult no, vaatame tabelist, et on kaks esimest on natuke neest, Levadia ja Flora, aga siis kolmas kuni seitsmes koht on kolme punkti sees. Kolmas kui seitsmes on kolme punkti sees. Ära või lüüa ei oska, siis oledki kõik aga noh, see Trans sai oma teise võidu ja Tartu Tammek sai nädala vahe oma oma esimese võidu, siis noh, teeb seda tagumist otsa ka natukene paremaks, nemad on seda praegu natuke maha enda, aga noh, Kalevil, noh, see on uskumata tegelikult, kuidas nagu ikka veel kõik sujub nagu, nad nii kindlad endas, nad teavad täpselt, mis nad teevad, mänguvad enda tugevuste peale, meil ja Annister nagu konkreetselt 100% võtad, said siit veel iga mängliselt, ideaalne jah. No Narvas ei võtnud päris. Narvas ei võtnud, aga... Aga ei, noh, ütleme, et see noh, selge on, et kui sa nagu vaatad materjali ja kõik, et noh, mingid sellised hetki tuleb, aga vähemalt eelmine oeg näites ja ma usun, et see oeg tegelikult, noh, tegelikult on ka mingil määral juba näidanud, et Kalevid see, et nüüd Narvale kaotasid, see noh, ei suva, tuleb järgmine mäng ja lähe selle. Et neil on nagu peas, kuidagi asjad nii korras, nagu sa ütlesid, oma asja tehaks. See tundub nagu hästi lihtne, et noh, paljud räägivad, ei meil on plaanis minna mängima oma mängu, et noh, kas või siin Levadia, eks seal oli muid probleeme, eks eelmise aastal kogu aeg serblast oli jutt, et mängime oma mängu ja siis lõpuks kõik teadsid juba, miks oma mäng on nagu. Et Kalevil... Mõikud õmmikud oli siis? Noh, lahti arutati nagu natukene, ütleme niimoodi. Kes see? Kust otsast? Mis asja see lahti arutati? Me keerisime kõik sõlme siin nii nagu ajaline. Aga toh Kalevil nagu kuidagi praegu jookseb see asi selles suhtes. No olema aus, muidugi, mis mul nagu sest transimängus silma jäi, oli see, et hea küll, nagu praegu vaatad paber, noh, Tristan Koskor tegi ja kaks väravat, aga ta oleks selle esimese ju peaaegu mööda löönud kahe meetri pealt. See posti põrkes sisse. Et see, noh, nagu hea näide, et kui vähe on puudu sellest, see on aasta eksimus põhimõtteliselt. Täpselt siitud. Aga Tallinna Kalev on tegelikult Anniste kui isiksus on ka selline tegelikult noh ta ei ole ebameeldiv inimene et pigem nagu kardinaalselt vastupidi et eestlane tegemas komplimente ta on ülimalt intelligentne väga sõbralik ta on tark et eks see tema nagu tema selline olemus peegeldub ka meeskonna esituses et ta ei ole selline võibolla ülemäära emotsionaalne. Selle eest olitse meil. Noh, võib olitseda, aga... Suht rahulik nagu võrreldes mingite muude treenerite. Ja, aga ja siis peegeldub nagu see kõik ka selles mängupildis ja noh, praegu ka tulemustes. Et aga mina nagu ma endiselt nagu rajun seda, et ma nagu siiralt loodan, et Tallinna Kalev ja Pärnu, et nad nagu jaksaks seal sabas ikkagi sörkida mingilgi määral, et mina nagu olen alati kahe käega, ma võigu seal Leicester City kunagi seal möllas Inglismaal, no ma olin noh, nii hullult nende poolt, olimata sellest, et ma olen teise klubi nagu fänn on lapsest peale, ja fänn pole võidu. Punased kuredid. Nalja teed. Jällegi kohatud küsimused täiesti. Sa oled vale laua taga istud üldse selliste küsimused. Aga ma loodan jah, et nad ikkagi nagu seal noh, mõtma, eelmine kord ma ei tea, rääksimisest Kristjanit ei olnud, et kui ütlenud ette, et Pärnus on ikkagi möllab ja on selle eespool ja Pärnus suvel ju vaatab, et see rahvast võib staadioni. Ja, see kõik tuleb kasuks. Nagu. Ja ei, see kõik on väga äge. Selle oli juba nõus, ju
nädala vahetusel oli üle 500 inimese. No vaat, ilm oli noh, enam vähem juba. Aga no Pärnu ei, opera... Ma ütlen, et seda noh, transi võitu sai nagu ka plussina võtta, aga jah, muidugi ma hoidsin enne mängu ka Kalevile pöialt. Ma Anniste kohta tahtsin veel öelda, et mees paneb esiliiga B-d endiselt noortega. 80 on sünni aasta, ma vaatasin praegu võibolla, tal on 5 mängu kirjas neist... Ta on värav ka löönud. Neist 4 on 90 minti nagu. Jah, värav ka kirjas. Värav ka, jah. Kogemus on vajane. Ants tahab ju ka ja, treenerina kogemust. Mina olen Aivariga koos mänginud. No jah, peaaeg oli võidu värav, et Velkole lõi siin... Kus sinu mängud on siis praegu? Aivar mängib, miks sina ei suuda siis? Vanaks oled jäänud? Vanad on siis 80 sündinud. 80 sündinud, jah. Sel... Võiksid ju panna veel pikalt. No, esiliga peedase. Oota, kus sa kirjutas, et Jürgen on pole teatanud lõpetamisest? No võt. Sokenet kirjutas. Sokenet kirjutas. Kuule aga Vaprusel nädalajaga 2 mängu, 4 punkti, Transil 1-0, Paidega 2-2. No, ma ei tea, Igor Prindis, mul ei ole sõnu enam. Tal on. Tal on ja nagu mina ütlesin, ma kuulasin ülekanne, et ma ei vaadanud. Et oli kuulda küll Igorit, aga... Oli abikommentaator jälle, eks? Aga ta on selline vend, et ega ta seal sul... Noh, kui vaja muidugi siis riietsulumis hakkab sul seal ikkagi samasugust häält tegema, aga ta on ikkagi päris kogend ja päris nagu asjalik treener, kes on tundub, et nagu antud hetkel saan nagu täpselt õige materjali enda käsutusse, et ja kindlasti väga suurt rolli mängib selles, et Pärnu taob siin juba pluss eelmine aasta vist oli vähem punkte kui ja selles mõttes see vaeg juba 11 oli, nüüd on 12 koos no juba 12, et kui laavad juba 8 vooruga on eelmise aasta punktid üle tehtas palatum vana hästi sõber ka veab seda klubi, et sellised asjad mulle nagu meeldivad ja ma olen ikka kõrvalt näinud, kui palju nagu tööd on vaja teha, isegi ka meie siin konnatiigis, et olla edukas ja saavutada edu või noh, midagigi. Et kui palju sa pead nagu energiat ja ressursse selleks raiskama ja nüüd nagu tasavisi, praegu on 12 punkti, me räägime, et võtab siin nopi pilju, aga pärnusuguse meeskonna jaoks on see kindlasti... Ma vist enne nagu rääkid ka sellest juba siin päris hooaja alguses, kui me kõves saates Prinsi kiitsime, et Vapruse puhul just see täpselt see, mida Palat on teinud, et ta on nagu minu mõelest väga hästi ka aru saanud oluline klubi, et esindusmeeskond on ka tore, kui nad on edukad, aga et Vapruse noorte võistkonnad, need ju korjavad igas vanuseklassis medaleid. Ja noh, see sama, eks ole, et rahvast on käinud seal kogu aeg, siis kui tulemused on kehvad, siis ikkagi on suudetud ka noh, nii-öelda nagu reamängud, siis jätame nüüd paari tuhandeselt kõrvale isegi, et ikkagi nagu mingi täitsa arvestatav publiku hulk meelitada, nüüd ei ole nagu vaja meelitada, eks ole, kunstmuru seal seistakse kolmes reas väljaku ääres väljaku tasapinnal, aga näe 500 inimest jälle, eks ole, et see nagu, et seda tagasi saadakse ja noh, minu jaoks nagu ikkagi märkimisväärne on see, et no mis need suuremad täiendused on, noh, käo saalo ääre kaitses, eks ole, okei, tõesti annavad väga palju juurde, aga sisuliselt ju sama võistkond, mis mängis eelmisel aastal. No, Kapper ka, eks ole, Kapper on praegu siin olnud ajal kui leemal ja tund vahetusest, et noh, kindlasti oluline käik, aga tuumik on ju täiesti sama. Okei, võib muidugi öelda, et noh, näiteks kui vaatad Kristjan Kaske tulevikus ja Kristjan Kaske eelmisel hooajal Vapruses, et noh, ta tegelikult nagu mängis seal koos meeskonnaga, mitte nagu tema süüdi oleks, aga nagu alla oma taseme, et tulevikust paistis nagu rohkem silma, aga noh, ikkagi tegelikult, et Prins on võtnud sama võistkonna ja tõstnud selgelt nagu astme võrra kõrgemale, sest küsimus ei ole olnud selles, et tulemused tulevad, vaatad ka millist mängu nad mängivad, seda on... Ja no mängu mängis nad juba eelmisel aastal, kui Lasnikov rääkis palju sellest. No ta rääkis mängu palju, mängist, jaa. Aga punkte ei olnud, aga no, selles on Vaprus on nagu aastid on premium liigas 10 sets, no selle aastal nad ei jää 10-ndeks. No. Minu mõelest ikkagi see ka natukene, mis siin nagu aitab kaasa, on see, et ma mäletan eelmisel aastal tõesti nagu võisid mängida mingites mängudes ilusti ja siis tuli mingi loll värav jälle ja siis noh, näed ka paratamatult ikkagi suht noored poisid nagu vaimselt kukuti ära. Et praegu kindlasti see aitab, et noh, isegi kui sa siin annad, ütleme, lõpuks on ju ka see, et Prins oskab selle nii keerata küll, et noh, mehed, et me ei kaotanud tegelikult nagu Paide vastu nüüd tingimata võitu, et võtame nii, et võitsime ühe punkti, lähme siit edasi jälle, eks ole, et kuidagi need asjad, noh, Kalašnikovs ikkagi see mingi, ütleme, ta hirmsesti tahtis, see oli nagu see näha, aga see läks kuidagi nagu vägisi punnitamiseks natukene ja see, et ta seal joone taga tammus kogu aeg, see oli kuidagi isegi kõrvalt vaadates aru saada, et see mingi närvilisus ja noh, see
hirmus tahtmine ja siis mõtled üle ja lähed krampi kuidagi see kandusvõistkonnale ka edasi, et seda nagu platsilt paistis välja. Ja no mis siin tabeli teisest poolest veel nagu märksanud on, et noh Kuressaare on nüüd alates sellest Flora karikumängust end leidnud, pärast seda Transi üle võit, nüüd Kalju üle võit, esimene koduvõit ja noh Kuressaare eile oli nagu Kuressaare ikka. No, Trans sai oma teise võidukirja, Koskar ütles, et ei ole veel päris 100% juures oma vormi asjadega, aga lõi olulised väravad algkoosseisus mängides ja sai siis ka Trans nüüd, noh tegelikult nad juba ütleme ka viimasel on korralikult mängida alates see, kui nad lükkasid Paide karikas välja, siis noh Kuressaarega mängiti ka täiesti okei mäng, nagu isegi väga korralik mäng, nüüd sai punktid kätte okei enne Tammeka, sai nüüd siis oma esimese võidukirja, et seal on ka ikka kõvasti ikaldust olnud, ega laagri nende elu lihtsaks ei teinud, aga nagu olen said kätte. Seal ikka nagu sellest mängust oli näha ka vähemalt mingitel hetkedel, et noh, miks need kaks võistkonda on võiduta seni. Et lihtsalt noh, Harju oli nagu, mis ma ütlen, veel naiivsem nagu, et noh, kui sa lased nagu kaks korda lähed juhtima ja kohe lased vastu panna, standardist mõlemad. Üks oli karistuslöögi järel, teine oli nurgalöögi järel, Ja siis muidugi selline olukord, et noh, sa lähed kaks kahe pealt võitu püüdma, ei olnud veel paneme viimastel minutitel täiega riskime, vaid aega oli veel mängida kõvasti. Ja siis saab Tammeka lihtsalt ühe palli kaotuse järel nagu kolm ühe vastu rünnaku, mida siis ei taibata ka ääre peal maha võtta veaga, lihtsalt võtta see viga, võtta see kaart. Ei oleks sealt selle koha pealt punast ka saanud ega midagi, aga noh, sa mura läks seal palli pärast veel võitlema ja nii ta läks, et nad ise küll jah tõrjusid pärast mängunega seda juttu, et kogemustest ei puuda, aga noh, muidugi kõige halvemal võimalikul ajal neil ka täpselt, nagu sa siin vist ütlesid, Paide kohtaks olid viirus, et neil ka mingisugune viirus sees, et seal kogenud mehi puudu, Sobchenkot ei olnud, Ivanjušinit ei olnud, Karistit ei olnud, kõik põhimehed olnud Eerme ka veel, et noh, siis oli see nagu peaaegu pool põhikoosseisu juba. Et nagu selle taha jah ei jäänud, aga noh, nagu ikkagi mängu vaatad, siis nagu jäi ka, et sellised eksimusi sa said teha esiliigas, kus teist ma ütled, okei, lähme lööme siis ise veel kaks tükki rohkem. Aga premium liigas ei saa nii, et noh, Tammeka ikkagi on nii palju, isegi need noored mehed, need on seal juba mänginud ka, et seal on kogemus, nad karistavad ära sellised asjad. No mis Sirgen sa ütleb? Nad ajavad nagu, ka see on tore, et nad ajavad nagu klubina tegelikult ju normaalselt asja, vaata, nad ei ole pilla palla tund siia mingidagi toimetama, aga jällegi on see nagu tõestus sellest, et ei ole siin midagi, et ei, no isegi meil siin ei ole lihtne tulla, et aga nagu noh, standardist lased kohe pärast värava löömist, ise lööd värava, siis lased standardist kaks korda ja siis lased kaks kahe pealt kontraselge tulla, mis kolm ühe vastu tullakse. Et see on ilmselge, noh, siin ei ole midagi vajelda, see on ilmselgelt kogemuse nagu puudumine ja ilmselgelt, see on see märk sellest ja täiesti aru saadav ja arvata oli, et Harjul raskeks läheb, aga noh, saab näha, et ega nad ka nagu nad on ka selline klubi tundub, kes nagu mingi ülemäära suure emotsiooni pealt ei pauguta nagu, tõmblema ei hakka, et tõmblema nagu ei hakka, et analüüsitakse ja tehakse tööd, et on ju tegelikult tooja algus näidanud, et nad suudavad mängida küll ja saavad hakkama, et lihtsalt jah, mingid pisikesed nüansid on siin väga suurt rolli mänginud ja praegu on neil raske muidugi kui tabelit vaatad. No nädalavahetusel tulemas siis seda puhku mängud reedel laupäeval, sellepärast et uuel nädalal tuleb juba nädal sisene varajane voor peale. Ma ütlen Harju kohta sellega ära, et see väärib nagu mainimist ikkagi Daniel Usta 2-1 värav, et ma arvan see kuu värava tõsine kandidaat. Senderdus otse õhust põhimõtteliselt selja taha üle puusa taha posti kõrvaline, et Aland ainult vaatas, et on nagu väga sellised ilusaid hetki, oli selles mängus ka ja väga, noh, häid kauglööke ja kõike, mingid väiksed keskendumise languse hetked ja kohe karistatakse ära, ei ole esimene mängus. Ja. No igatahes siis reedel tabelinaabrid Trans Tammeka oma vahel mängivad mõlemal hädasti punkti juurde vaja, et seal see vahe keskmikiga suuremaks ei lähe, kas Harju võõrustab nüüd siis Vaprust, noh, Vaprus selle aastal keerulisem vastane, kui võibolla oleks võinud oodata. Laupäeval Kalev Kuressaare, noh, mõlemad ajavad oma seda keskmiku asja ja vaatame siis, kes kuidas, aga noh, laupäeval siis Sokkernet TV otse-eetris kaks ikkagi väga-väga suurt mängu. Paide Flora kõigepealt ja siis Kalju Levadia. Noh, tõestamist on mõlemal ikka noh, nii meeletult palju, et
No Maius palad. No jah, jah, et no arvestades hetke olukorda, siis Levad ja Kalju vastu ilmselt nüüd väga tugev, aga noh, pigem kindlasti soosik on ja noh, kindlasti ütleme, kui sealt kolm punkti võtta, on see juba kõva valuuta Levadia poolt vaadatuna. Aga võt see teine mäng, Paide Flora, mida meie ka sinuga kommenteerima lähme. Lähme. See on, noh, seal on lisaks sellele jalgpallise asjale, on seal igast muid nüantse ka tegelikult ju, mida nagu jälgida ja millele tähelepanu pöörata, et kuna mina nagu mulle meeldivad sellised jalgpalli, no, ma ei käi nagu jalgpalli kommenteerimas puhtelt ainult selle jalgpalli pärast, et mulle meeldib kogu see muu värka seal ümber, siis suure jalgpalli puhul see publik ja staadion ja siis Eesti jalgpalli puhul kõik need muud jutud, et sa tunned isiklikult neid inimesi ja sa tead mingid taustalugusid võibolla rohkem või hetke olukordasid, et see seal tuleb ju korralik taplus, tahaks arvata. Jah, ja eks sa oled Kamsile ka jälle ootused peale pandi, jah? No ikka jah, eks tuleb loota ja uskuda, et vana võitluskaas on ikka meeles peab kuidagi viisakamalt. Nagu sa ütlesid, spordidirektoritel on aeg tegeleda selle, mille jaoks nad sinna palgatud on, et seda ülesõnete hulka võiks ju kuuluda. Jürgensonile. Ma hetkel ei räägi ainult enda ja sinu eest, ma räägin ikkagi, seal ju ega meie ainsana käi, seal käib ju veel inimesi. Et kui seal nüüd hakkab mingisugune Jürgensoni laud olema, mis on siis välja no, sina lähed, siis ma arvan, teised on vähe pettu. Ega maha ei laida, aga no, see ei oleks ka midagi, aga ikkagi no, suures pildis ma... No, sinul oleks tore, meil oleks natukene kurb meel. Suures pildis ma ikkagi nagu seisan kõige eest, aga jah, et arvestades olukorda tegelikult no, tabelit ka ja viimaste mängude tulemusi, siis Paide Flora tuleb nagu tõsine andmine. No vaadake siis Sokenet TV-st laupäeval kella 5:00 ja pärast 7:00 on siis teine suur mäng siit Lillekülast ka. Ja mida ka siis üks legendaarne tuua kommenteerib lisaks teile kohele. No mõlemad on siin ruumis praegu. Et aga ma ütlesin mitte nii legendaarne kui teie kahekesi, aga siiski. Ei, aga seal on nagu see, et noh, Kaljul on muidugi jah, ühtepidi nagu tõehetk. Aga noh, saavad oma Antonovi tagasi, eks ole, aga vaadates nagu praegu seisu, siis keeruline. Nagu. Ei, no mis sa on, kui võtad selle Flora mängu esimese poole ja unustad selle Kuressaare fopaa no, ära, Antonovi ka lähed, saad Levadialt võidu kätte ja elu on ju super. Jah, no, siis on muidugi super, jah, siis on Flora elu ka super, kui need Paidet võidavad jälle. Eks ole. Aga seal lisaks ju, kui vaata, Bodo ja Ilja mängivad nüüd Levadia vastu. Jah, seal on, nagu seal on ekstra motti. Ja. Mingid asju, mida vaadad, sest see lahkuminek oli nagu samamoodi sõike Telegrami grupis. Ei, nemad lugesid. Antonov luges tõesti, tema ütles otse välja vist. Või Bodo lusin ka. Üks neist kahest ütles kindlasti. Ma lugesin, tegin lahti ja lugesin. Näe. Ei jätka. Väga tore. No jah, et seal on noh, kindlalt neid, okei, Podoga võibolla mitte nii, aga Ilja puhul kindlasti on seal see eriline, see asi juures nagu lisamotivatsioon või mingisugune asi, mitte et see sellest muidu puud oleks, aga seal on midagi lisa nagu. Antonov ja, üldse nagu viimastel aastatel mängib, noh, ta on alati nagu emotsionaalne kuju olnud, aga et, nagu see Antonov, kes on väljakul ja see, kelle ka pärast mängu räägid, nagu kaks nagu täiesti erinevat inimest, et väljakul no, pahadisti ongi hull, et aga tal on nagu eriti suured need käed. Ei, no, mis, vaata Henri Kojamaad näiteks. Jah, tõsi. No, tavaelus ju jah. Täiesti kõige malve inimene. Malve, rahulik, väga sõbralik, pigem vaikne. No ja vaata väljakul siis, no. Et no, okei, praegu on, no, ma tõin Henrikul lihtsalt näitan, et ei no, viisus päeva, aga see väljakul nagu inimesed muutuvad, Alo Tupikov vanasti oli see on täitsa müstik ka, kuidas nagu platsi peal inimesed nagu kuidagi muutuvad. No alati ma olen alati olnud nagu, et parem niipidi, et kui see, et väljakul pehmeke ja väljakul kõrv mölakas, et see oleks nagu hullem variant või näoliselt. No jah, see on kehvem variant. Ja, nii vist läbi ei löö ka tegelikult. Ja. No eelmisel nädalal natuke ka välismaa jalgpalli mängiti sellisel kujul, et meistrite liigas selgusid poolfinalistid ja poolfinalistid selgusid siis sedas, et Chelsea tegelikult üritas reaali elu teha keerulises, aga Real läks oma teed ja sai siis vastamise nüüd Manchester Cityga, kes noh, Bayerni vastu, no uskumatu, aga noh, Bayern tegi tegelikult üli hea mängu
üli hea mängu tegi Bayerni kodus, aga jäi 1-1 ja City edasi ja teises paaris siis Inter üritas ka elu keeruliseks elada Benfica vastu, said viigi kätte ja kahe mängu kokku võttes siis edasi ja nemad on siis vastamisi AC Milaniga, kellel siis käis lõpuks ramm Napolist üle ikkagi, eks siis Napoli langes, Chelsea langes, Benfica langes ja Bayern langes ka ja meil on siis paarid City Real ja Inter Milan. No tegelikult need seisud on kõlavad nagu, mis ütlesid Inter, no Interi mäng oli minust kõige kindlam üritus üldse seal või see paar lõppkokkuvõttes. Jah, 3-3, see ütlesid tegid põnevaks, et seal on tegelikult midagi põnevat, seal oli vist 3-1 mingit seis ja lõpus seal 3-3, noh kõik oli seal, oli kontrolli ajal suht, aga ega teistes ülejäänudes mängudes, ega Reali mängus ka ju, Chelsea Real seal Kante jättis löömata kodus, kordus mängus, et see on, need ongi nii väiksed asjad, ühe värava küsimus oleks seal, noh, teoorias jälle oleksid, mis see muidugi ei maksa, oleks ära löönd üks kahe pealt minu hullud ja Bayerniga samamoodi. No Bayern on seal vaavalt 4-1 võitas. Bayern jättis seal Sané löömata, seal oli veel mingid olukord, see alguses löö üks ära esimene poole, on seal Allianz Arenal mängu küll. Ja mängu ju oligi. Ja mäng oli ja Napoli... No ma vaatasin seda algust, see oli rets, mis seal peale pandi esimene 15 minutit, no see oli, no rõlge, see oli ikkagi nagu sellist asja, nagu sellisel tasemel, no sa eeldad, et tuleb mingisugune surve, aga seal pandi ikka selline asi one way traffic püsti, et hoia mütsi kinnina, aga lõpus ikkagi näed, läks ikkagi see, võibolla ma ei tea siis, suurem kuulsam, ei, pigem ei saa nii öelda vist. No, saab ikka öelda, Milan on euroajaloo mõttes kindlasti. No euroajaloo mõttes ikkagi. Top ajalooliselt ja top 2 klubi tiitlite mõttes. Et läks ikkagi edasi, jah. Et, mul natuke kahju Napolist, aga samas saab kifti poolfinaali. Et, Milano klubid on nagu näidanud seda, et läheb sul koduliigas, kuidas läheb, aga see Euroopas ei loe absoluutselt midagi. Kui vaatasin praegu korra jälle, et Milanil oli... kuuest mängust üks võit, noh, seal oli Ports Viike ka ja siis nüüd viimase võitsid ja Interil oli vahepeal üldse viiest mängust üks punkt koduliigas ainult, et nad hakkavad nagu koduliigas meistrit liiga kohta maha mängima mõlemadega ja siis vaatasid, nagu, et okei, et see, siit saab lihtsamini, nagu, et siin on paar mängu vaja mängida. No, aga mõtlen. See on nagu hea näide sellest, et noh, ikkagi ma arvan, et need on kogemused. Seal on mängijad on ju ka, kes on nagu mänginud neid. Aga mõtle, mis nälg tegelikult me mõlemal võistkonnal on ka, noh, et kui kaua on tipud eemal olnud, no Milan vist mängis 2007 viimati poolfinaali. No mis on poolfinaalist ja, räägime, vahepeal... Milan ei mängid meistrit. Kuus aastat vahepeal üldse ju. Kuus aastat oli teema. Vist oli, jah, mõlemast. Et noh, see muidugi, ja noh, praegu ikkagi nagu näed ka, et noh, okei, Napoli tugev vastane, aga nagu sa tead seda vastast, eks ole, et kas minu mõist olid liigas ka võitnud juba korra neid. Ja liigas võitsin. 4-0 panid. Jah, just. Et noh, tohlaka, tead nagu, et saab mängida küll. Aga kui kõvad poolfinaalid on tulemas, noh, see on ju väge selles mõttes, et... See jääb ka Jürgensonil suunurgad üles poole, saab ka tööle minna. Mitte vaatust tööle, vaid lõbu ja nautima siis. Ei, no see on ju fun, no see meist liiga poolfinaal. Mul on tõsiselt südamest kahju, et teie seda teha ei saa, mina saan seda teha. On. Ei ole, tegelikult muidugi ei ole, mis ma siin ajan kärvseid. Et võtsin ära selle teilt ja poolfinaali teeme, aga noh, okei, okay, naljaks, aga tegelikult ju noh, paperi peal on kõvad mängud ja elu on näidanud, et need poolfinaalid pahad ihti kipuvad need hooaja ühed kõige vingemad mängud olema, et finaal on nagu finaal on, aga poolfinaalid tuleb andmine ja Milano derbi siis ja siis teisel pool noh, kaks noh, ma ei tea tiitlikaitse ja näljane sats, kes väga sõna, väga rahab ei, no see, ma tahtsin ikka vähe krefti no pane krefti, lisa. Ei, no mis nii. Raske kahur vägi, noh, selles mõttes, et no, hiiud koos, et suhteliselt keeruline ennustada ja ägedad poolfinaalid, ma loodan tõesti nagu, et tulevad giftid, just giftid andmised nagu. Loodame, eks kui need mängud käes saab nend seal lähemalt ka rääkida, aga... Palju sõltub sellest, et kas Guardiola hakkab mõtlema või ei hakka? No jah, nad, see mäng, mis näidati ikkagi Etihadil Bayerni vastu esimene see mäng. Aga no seda oleme enne ka näinud. Et paha hakkas. Nad on eelmistes ringidest nagu väga võimsed ja tundub, et nad lähevad lõpuni ja siis tuleb mingi tüks sisse kuskilt. No okei, praegu on Aaland ka juures, et see on nagu selline lisa asi, aga
mis mängu näidati nagu jah, Etihadil Bayerni vastu see noh, pisar tuleb silma. Okei, okay, nagu, Bayerni nagu on nagu on praegu, eks ole, et sõitsin koduliigas ka vähe Mainzi käest eduseisust ja andsid edu esikoha võt... käest ära, aga no ikkagi. No, see... Siin võib nagu korra nagu mõelda või arutada nagu seda, et see on ikka müstika, mida see Bayern korraldas, nagu mis asi see nagu on, et ma ei ole... Ma ei saan nagu aru. See, et nagu vaata kontori pool hakkab kehtestama ennast. Kui neil on ei, no mida sa kehtestad, et... sa olid karikast väljas, meestiliigast väljas, nüüd sai koduliigast, said tohlaka, mängid seal tiitli maha, et mis, kuidas see Tuchel ennast seal tunneb, tahaks teada, või mis asja. Ei kodast. No, toodi järgmise aastat tegema ju selles mõttes. Et kõik oli ju, mis seal ei olnud midagi häda neil ju. Kõik oli ju. Mis paar nädalat läks mööda ja nüüd siin järgmine jutt on see, et nüüd lastakse kaan lahti, eks ole. Et, no, see... no ja kujutad ette, kuidas see Nagelsmann nüüd istub seal. Noh, ta ilmselt praegu puhkab vist kuskil. Et... Ta, praegu, enne juba. Ta praegu valib põhimõtteliselt, vist, millistele inglestele ta nagu jah ütleb. Ta valib, aga just see nagu, noh, ta on ka inimene, et ta, noh, Ta võib öelda küll, et ta elab kaasa Bayernile, aga ta kindlalt kusagil sügaval mõtleb, no lollid olete, no ma ju minuga oli kõik hästi. Et paras nüüd, no sõike mõte on kindlalt peas. Ei no kindlasti ta tunneb, et ta ole tehti ülekohut ja no ma arvan, et nagu tehti ka, et kui siin nagu juba mingit jutud käivad sellest, eks ole, et see, et naine ajalehes töötas on üks põhjus, et noh, siis on küll natuke see, et äkki saate nagu mingitest asjadest üle ja mööda vaadata ja räägite nagu mingid jutud niisama sirgeks ja lähete edasi, et et noh, treenerina ta ju nagu ei teinud tegelikult kehva tööd, aga ma arvan, see on see Bayerni see häda, et kõik peab olema kogu aeg parim ja kui ei ole, siis hakatakse tõmblema. Teistes aga nad olid ju seal, kõik ei, no, oli jah, olemas jah. Jah. Aga no ütleme, ka mingid pisi asjad. Seal on mingid asjad, mida me ei tea. Jah, just, tõenäoliselt aga... ei teagi, et aga noh, Bayernis on alati olnud ju ka see, et kuskil seal juhtkonnas hakkab mingisugune egode võitlus ja siis Mulle ikkagi tundus, et oli nagu see, et Nagelsmann oli liiga noor, liiga ise teadlik nende jaoks, noh, mingid sellised infokild on nagu läbi imbunud. Ja siis noh, kellelgi vanadest asjadest... Liiga laadna venne. Jah, just umbes nii, et hakkas nagu midagi närima. No mis seal juba oli umbes see, et näe, meest tuli mingisse trenni tuli rulaga. Et, noh, see ikka nagu peatreenerile ei sobi. Et, noh, ma ei tea, minu poolest tulgu käte peal käies, et kui meeskond võidab, siis vahet seal on. Ei, no võtan nüüd konkreetselt lahti. No, oli tabeli tipus, oli meestiliigas sees, olid karikas sees. Aga mõnes mõttes on nagu väga hea meel ka kõrvalt vaadata, et see nagu näitab, et noh, keskenduga jalgpalli räägi tegelikult no, tavaga, nagu, et väga hea, et praegu pähe saite, et kui oleks tund Tuchel, siis saaks juhtkond rinnalt karvu rebida, et näe õigesti tegi mõiged mehed olema. Nüüd on ka nii lendal tool kõigub, eks ole, et noh. Aga see on jah, teistes liigades ei ole nagu seda, et noh, isegi ütleme Hispaanias me võime rääkida nagu Realist ja Barcelonast, et need kaks on, aga seal ikkagi oma vahel tõmmatakse, et noh, seal üks lõpab teise kohtusse, on teise vastupidi kogu aeg, eks ole, mingi õudne saagimine käib kogu aeg, aga see on kuidagi nagu kellegagi võitlase, mul on siiks tunne, et Bayern nagu kakleb ise endaga kogu aeg, et neil on nagu endaga mingi kana kitkuda, et veidi jah, siiks skisofreeniline olukord kuidagi. No võt, sellised jalgpalli ütled täna siis pikette ja ise järjeles 212. Saade tõmab siit joone alla, täna olid saates Kasper Elisser, Kristine Kangur, Markus Jürgenson, aitäh sulle taas, et austasid meid oma seltskonnaga. Ei ole täna väärt, kutsu teine kordki. Ja igas midagi, jalgpalli tuleb nagu öelda nädala vahetusel ja kõiki mehi, kes on siin laua taga, saate kuulda ülekannete vahendusel ka. Nii et jälgige jalgpalli Sokranet TV-st ja elage võtile kaasa, siis on kõik hästi. Nautige kevadet, adjö. No just.